thulai problem thulai tong thokjagoi bohoktoroi bwsama hanamle haini bagi nung hajagoi kaijagoi bwsama rok Khar haini hai jotono ani khajani tei tahukei jingsono ani YouTube channel go jotono lamsogo ngeso norok bahai tongbai khai jotono bahai kering tongna nei jang mo kaham tongo nge sing phai ini sing sa topic nati sing talk khalai norok yapan ni ai thang ro o video nai YouTube khulogoi naila ke Bwsamajak rok rok Khar Thangmani ni nugu sini society de sayanglang na sini guardian sini ma phade ringyanglang haini bagi de sini do khawo umata ke kabang ma khanu gali ta wan sogoi nai badi sini do kharo umata haina bahai ke stop khainai sa no si ya kari kelangai tek ono sola basi khari thanglai bare ro ha kaila ha mo hai lu mani mo tabong ni ya hal phayo din phayo hor phayo mo mang se nu tong se social media bo se trading hage tolai tong sini itra ha ho ariya sebe ke hal baat karega mo phaiga do masga lasma sinse sinaro phaisi ko phona asle tolai tolai ye bwsano ya kare chiwe lang thangnai kuni shoba boni bkhao ba sapa de wa somni ya tamani bagi hajagi kaijak tong thawani de kaijak nung ha or kisi sani bagi de nung kaijagi bwsana tong thawani bagi de kaijak isapana lasia de je khari thangnai rona se je songsar kahange khai dongnai rona ang khunungino brone again se thangai oksaya mani ke je u butharono yagai klangai khibi thangnai bono siang sabu ini bokhawo safade wa somung derika khawa ki safade azang mung derika bomote hai bisi sonungai dongsa Ei menuka santuna bai nung beng thang kemai tong nung jehurba nogo phaiteng darno kha da nono yakaya nono je jagban tongtheng nono tani khim sa mang nei no nung bahai ke khibi woi nung bahai ke kalangi man kha asuk ong maya nim bkha chindal bkha chukal nung bahai maya khal gra asuk gring khala nim bkhawa nung bahai asuk kijak phan maya nang yang kanina bwsa mang nei no nim bwsa mang nei bahai ke tong nung tabo kijak phan nung nuk ya de nini bwsarong no seba palai nai wan sogi de nai nung tong thogoi sa thogoi nai thaila ha ulai problem ne ulai tong thogjagoi bohoktoroi bwsama hanam le haini bagi nung hajagoi kaijagoi bwsana tong sitraro ang kaisa kok sanani musungu je baire tongnai ro bahai ne kaijak rok no siklaro roge parodi bokai sa saya o kolai to bokai jak ji site tui mung bono khari telang lahang ke ini saya kalai nai nung siklano rutuk di na besai kering no rutuk di u kaijak Bwsamajak rok no le bahai ke khari telang bokai sa saya kalai najang thung siklang thung omote hai samung no isita khaidi nung sijitui omote hai tongmung no yago tanadi o kaisa saya lama dele nugu kaijak Bwsamajak mangnei baire wo khari thanglai bahai ke baire le khari samata u baire tongnai dorong ngone ai bono apna nagai baire wo kabang man ni khau tongda ngolo ni kenai ni kerala ni je baire tongnai ro je leader kono ro noro bahai no omote hairo no kering na je omote hairo no accept ta haji among wata da oje japan khari tong omote hai thaila de sini do khawa ye lai sini kai ha thangai
어머나 뭐 타이양게 이니 그라이로 아이고 그러나 완초의 나이베기 Kaijak Borokrok Bwsamajak Kaijak loge tarodi kasa cukup bono loge rolang ke ini jalannya sayangnya jalannya pamnya ini lu kongwa bahaya tahat gerente matong yang naik loke ini busani sagosi kelai naik bono wan sowi naik di omota hai tomorono please stop Khaidi stop Khaidi amta hai tomorono kahan samungno si khayo ni sai tawdi aya samungno tak Khaidi yang lama tuh isu tongo yang lama tuh ki tongo ke ning ayang ting hine hinde hoi hine namla lama poriskar Kaijak sun kahan yang ting hindi hanya di ngata hindi ani tok jar mu mono sini tiprasa no please omono stop Khaidi ukhala te kaisa ok sana ne musunggu sini tiprasa celaro tiklaro bayro thangai susah Khaidi mane bagai borok mati kan bisa hujang mani bisa hajang mani na bukhong mani ani bagai de mati sengsara asai phaiwe amung khaiwe rotonu matawe oi amung khaiwe mai masaya ngase ini ibrahas ini no pung ya karoi bayre wa amung khaya ni rang puja adi wa ni no bosi ye primero mai di como te hace wa khaya rang puja si adi wi telang di ma ini khagno baroba rang puji roi telang rang puja adi wi si nogo si thangai isin kaha ke unugi wan chok bai di ya ko sakang wan sogoi nai bai gradi जों हाकें के तमांगनाय हाकें के तमा सगनाय बोटे हेरोनो wan sok bai gradi hai lengkan ni saksana susai takai oro bisinga angte bisana mose uma bharono bisana mose uma bharok naji baksa kawang mas besa bayre tong khai tong ro uma pha polo khaya sai to di besano dinburung de ko khai ko phalai mano hne sai to di bothat thei thangi maya kering thangi uma bukan orang umote hai ini dong mahi sanai ke asli sawai ini langma ini sinan ini kata atau kawa ada sawai dengan apa sawai dengan ya mungkin mungkin roto jalan dia awal bayar itu ini orang orang jaga awak kiri ini kiri ke sini orang roto jaga ini awak ini kita harap wan sobai di sini semua para wahai Kano sai to all khawani ok khawani sai Khaidi ya ning kok kamu ya ini orang mobile kere ini bahasa ni Khaidi mana besar mau para wahai kok mas saya besar di sana maya bu ring sana mau Haro baik kau kalau nikah dia, ya umat hai umat tangsange hai nimbagai baksa buksu sini siklarok bayar phai susai dok khai ibai belai si bangla masamang ni ya din breng khoi dong sing hage de komor sinai kisi sa tongmani nge asa ko kabang salia ini ning video asang ning sinai nero u video no sajak lang ke like share comment khaina tapok di rang boro nang ya mung sa khaya nang ya sudu like do di subscribe khaina di share khai di ba okay support bo khai di nge sin boro wai boro sajak lang tong le ka ka ring tong le
tiprasa ni bagai ang suri sano ishor ni thani o khulumung sang ni dinin video asano next video ro ha hai malai pinai jotono hambai ei khulumkha.